Good morning, everyone. Daily Nagamese Bible reading. Notun din laga swagat ase. Aji din 691. Aji laga povitro kitab puri bole tu Ezekiel laga kitab, chapters 21 and 22. Ezekiel chapter 21. Utu Malik laga dao. Aru utu Malik laga kotha ami osor te ahise, koise, Manu laga chokra, apuni laga muk Jerusalem phine rakhibi, aru apuni laga kotha utu povitro jaga khan phine phelabi, aru Israel jaga ulta prophecy kuribi. Aru Israel jaga ke kobi, eneka koise, Utu Malik Ishwar, sabi, ami apuni ulta ase, aru ami laga dao itu laga jaga pura ulabo, aru apuni pura husa di thakia ke aru bia ke khotom kuri dibo. Dikhi ase, titia ami apuni pura husa di thakia ke aru bia ke khotom kuri dibo. Itu nimite ami laga dao itu laga jaga pura ulai kine sob mongso ulta jabo dakshin pura uttar tok. Titia sob mongso janibo ami utu Malik ami laga dao itu laga jaga pura ulaise. Itu ketia bi wapas nahobo. Itu nimite jor pura sas lobi, apuni manu laga chokra, apuni laga komor bhangai kine, aru tai khan ke dikhai kine tita pura jor sas lobi. Aru eneka hobo, tai khan jetia apuni ke kobo, "Ki nimite apuni jor pura sas loi ase?" Titia apuni jawab dibi, "Utu khobor khan nimite, kile koile itu ahi ase, aru sob mon norom hobo, aru sob hat khan komjor hobo, aru sob atma bihos hobo, aru sob gutna khan pani nisina komjor hobo. Sabi, itu ahi ase, aru hobole ase," utu Malik Ishwar koise. Aru bi utu Malik laga kotha ami osor te ahise, koise, Manu laga chokra, prophecy kuribi aru kobi, eneka koise utu Malik, kobi, ekta dao, ekta dao dhar kurise, aru sapha bi kurise. Itu ki dhar kurise, bisi morabo nimite. Itu ki sapha kurise, titia itu ujjala hobo. Tene hoile ami khan mon dukh kuribo? Itu ami laga chokra laga khun bi bia lagise, sob ghas nisina. Aru tai itu ki sapha kuribo dise. Titia itu ki cholabo paribo, itu dao ke dhar dise. Aru itu sapha hoise, itu morai dia laga hat te dibole. Kandibi aru hala kuribi, manu laga chokra, kile koile itu ami laga manu khan opor te hobo. Itu Israel laga neta khan opor te hobo. Utu dao nimite bhoi khan ami laga manu khan opor te hobo. Itu nimite ami laga opor theng di maribi. Kile koile itu ekta porikha ase, aru ki hobo utu dao, utu khuri ki bi khai dise koile, itu nathikibo, utu Malik Ishwar koise. Itu nimite apuni manu laga chokra, prophecy kuribi, aru apuni laga hat khan eke logote maribi, aru tisra bar utu dao ki aru bi bisi kuribi. Morai dia laga utu dao, itu dao utu dangor manu khan laga ase, jun khan ke moraise, jun khan tai khan laga lukai thakia kamra khan te gusise. Ami utu dao laga muk tai khan laga sob gate khan ulta rakhise. Titia tai khan laga mon bihos hobo aru tai khan laga bia khan bisi hobo. Ah, itu chumki ase, itu pura morabole thurise. Apuni ekta nahoile dusra rasta di jabi, daina hat te nahoile baya te, ji phene apuni laga muk rakhise. Ami bi ami laga hat khan eke logote maribo aru ami laga khong ke ami aram kuribo dibo. Ami utu Malik itu koise, Babylon laga raja laga dao. Utu Malik laga kotha aru bi ami osor te ahise, koise, aru bi apuni manu laga chokra, apuni nimite duita rasta rakhibi. Titia Babylon laga raja laga dao ahibo. Duita bi ekta jaga pura ulai kine ahibo. Aru apuni ekta rasta bisaribi, itu utu town laga rasta laga matha te bisaribi. Ekta rasta rakhibi, titia utu dao Ammon jati khan laga Rabbath te ahibo. aro bera thakia Judah laga Jerusalem te. Kile koile Babylon laga raja duita rasta jabole jaga te khara ase, duita rasta laga matha te jadu julabo nimite tai laga teer khan tai uchala kurise. Tai murti khan logote kotha milaise, tai liver te saise. Tai laga daina hat te Jerusalem nimite jadu kuri kena ase, captain khan rakhibo nimite, morabo nimite muk khulibole, hala kuri kena awaz uthabo, gate khan ulta maribole hatiyar khan rakhibole, ucha jaga banabole aro mostu jaga banabole. Hoile bi etu tai khan osor te ekta misa jadu nisina hobo. Tai khan nimite jun khan kosom khaise, hoile bi tai utu galti mon di kuribo, titia tai khan ke lobo paribo. Etu nimite enika koise, utu Malik Ishwar, kile koile apuni khan laga galti ke apuni khan mon di kuribo dise. Titia apuni khan laga galti khan janise, titia apuni khan laga sob kam khan te apuni khan laga pap khan dikhise. Kile koile ami koi ase, titia apuni khan mon di ahise, apuni khan ke hat pura lobo. Aro apuni Israel laga moila bia neta jun khan laga din ahise, jitia bia khotom hobo. Enika koise, utu Malik Ishwar, matha laga anguthi hatabi, aro utu raja tu bi khulibi, etu nisina nahobo. Tai ke dangor kuribi, jun chutu ase, aro tai ke sorom dibi, jun dangor ase. Ami uthai kena philabo, uthai kena philabo, uthai kena philabo. Etu ki? Aro etu nahobo. Jiman tok tai nahibo, jun laga etu ase, aro ami etu tai ke dibo. Ekta dao aro utu Ammon jati khan. Aro apuni manu laga chokora, prophecy kuribi aro kobi, Ammon jati khan nimite utu Malik Ishwar enika koise. Aro tai khan laga gali kuria nimite, matlab, apuni kobi, utu dao, utu dao ulaise, morabo nimite etu ke sapha kurise, khotom kuribole chumki thakia nimite. Tai khan jitia apuni osor te misa misi sai ase, tai khan jitia apuni osor te ekta misa jadu kuri ase, apuni ke tai khan laga gula khan opor te rakhibole jun khan ke moraise, bia laga jun khan laga din ahise, jitia tai khan laga galti khotom hobo. Ami etu ke dao rakhia jaga te wapas hobo dibo? Ami apuni laga faisla utu jaga te kuribo, ji jaga te apuni jonom hoise, apuni laga jonom jaga te. Aro ami laga khong ami apuni opor te thalibo. Ami laga khong laga jui ami apuni ulta philabo, aro apuni ke morom nathakia manu khan hat te dibo, aro bhal pura khotom kuribo paria. Apuni jui nimite tel hobo, apuni laga khun etu jaga laga majo te hobo. Apuni ke ketia bi mon te nakuribo, kile koile ami utu Malik etu koise. Ezekiel chapter 22, Jerusalem laga bia kam khan. Etu opor te utu Malik laga kotha ami osor te ahise, koise, "Etia apuni manu laga chokora, apuni faisla kuribo, apuni etu khun kuria town laga faisla kuribo. Hoi, apuni tai ke tai laga sob khin khan dikhai dibi. Etu piche apuni kobi, enika koise, utu Malik Ishwar, utu town etu laga majo te khun giraise, titia tai laga homoi ahibo, aro nijor ulta murti khan banaise, nije ke moila kuribole. Apuni laga khun pura apuni galti hoise, je apuni kurise, aro nije ke apuni laga murti khan pura moila kurise, je apuni banaise. Aro apuni laga din khan ke apuni osor hobo dise, aro apuni laga sal khan te ahise. Etu nimite ami apuni ke utu Ishwar namania jati khan osor te khin lagibo dise, aro sob desh khan osor te ekta hasia. Utu khan jun osor te ase, aro utu khan jun apuni pura dur te ase, apuni ke hasibo, jun khan chutu ase, aro besi khung hoi kene. Sabi, Israel laga neta khan, apuni bhitor te sob khun kuribole takat te asile. Apuni bhitor te baba aro ama pura halka kurise. Apuni majo te tai khan nachinia manu ke diktar dise. Apuni bhitor te tai khan baba nathakia ke aru mota muria buri ke khong hobo dise. Apuni ami laga pobitro saman khan ke sorom dise, aru ami laga Sabbath khan moila kurise. Apuni bhitor te manu khan ase, jun khan khun kuribole budnam de, aru apuni bhitor te tai khan bahar khan opor te khai thake. Apuni majo te tai khan rendi baji kuri thake. Apuni bhitor te tai khan baba khan laga kapur khulise. Apuni bhitor te tai khan tai ke norom kurise, jun moila nimite alag hoise. Aru ekjon nijor osor manu laga maiki logote ghin kam kurise. Aru dusra nijor chokra laga maiki logote rendi baji kurise. Aru apuni bhitor te dusra nijor bhuini ke norom kurise, tai baba laga chukri ke. Apuni bhitor te tai khan khun kuribole ghus luise. Apuni labh nimite aru besi kuribole poisa luise, aru apuni laga osor manu pora apuni lalchi hoi kene saman khan joborjosti luise, aru ami ke pahurise. Utu Malik Ishwar koise. Sabi, itu nimite ami laga hath ami apuni laga misa labh te marise, ji apuni banaise, aru apuni laga khun te, ji apuni laga majo te asile. Apuni laga mon bukhibo paribo, nahoile apuni laga hath khan nosto hobo paribo. Utu din khan te jitia ami apuni logote cholabo, ami utu Malik itu koise aru itu kuribo. Aru ami apuni ke Ishwar namania jati khan majo te khitai dibo. Aru apuni ke desh khan te khitai dibo. Aru apuni laga moila khan apuni pora ulai dibo. Aru apuni utu Ishwar namania jati khan ke dikhai kene apuni laga saman apuni bhitor te lobo, aru apuni janibo ami ase utu Malik Ishwar laga sapha kuria jui jaga. Aru utu Malik laga kotha ami osor te ahise, koise, Manu laga chokra, Israel laga ghor ami nimite moila hoise, tai khan sob ase pitol aru tina aru loha aru kala pathor. Jui jaga majo te tai khan matlab moila jan di ase. Etu nimite enika koise utu Malik Ishwar. Kile koile apuni khan sob moila hoise. Sabi, etu nimite ami apuni khan ke Jerusalem majo te joma kuribo. Jinika tai khan joma kuri chandi aru pitol aru loha aru kala pathor aru tina jui jaga majo te etu upor te jui julabole, etu ke norom kuribole. Enika pora ami apuni khan ke ami laga khong aru ami laga khong te joma kuribo aru apuni khan ke tate charibo aru apuni khan ke norom kuribo. Hoi, ami apuni khan ke joma kuribo, aru apuni khan upor te ami laga khong laga jui julabo. Aru apuni khan etu majo te norom hobo. Jinika jui jaga majo te chandi norom hoi jai, enika apuni khan etu laga majo te norom hobo. Aru apuni khan janibo, ami utu Malik ami laga khong apuni khan upor te thalise. Israel laga neta khan laga pap khan. Aru utu Malik laga kotha ami osor te ahise, koise, Manu laga chokra, tai ke kobi, apuni utu jaga ase, je sapha nohoi. Khong laga din te borkhon pani bi giria nai. Tai laga prophet khan majo te ekta khuta milai kene ase, khabole nimite hala kuria bhag janwar nisina. Tai khan atma khan khaise. Tai khan dhun khan aru dam thakia saman khan luise. Tai khan tate laga majo te besi mota muria buri khan banaise. Tai laga pujari khan ami laga niyom bia kurise. Aru ami laga pobitro saman khan moila kurise. Tai khan pobitro aru moila majo te eku bi alag kuria nai. Tai khan niyom pura sapha aru niyom pura moila majo te bi eku alag dikhibo dia nai. Aru tai khan laga suku khan ami laga Sabbath khan pura lukaise. Aru ami tai khan majo te moila hoise. Tai laga neta khan tate laga majo te khabole bisaria sial janwar khan nisina ase. Khun kuribole aru atma khan bia kuribole, misa kam pura labh pabole. Aru tai laga prophet khan tai khan ke bia masala pura banaise. Dikhi ase misa misi aru tai khan ke misa jadu khan kuri ase. Koi ase, Enika koise utu Malik Ishwar, jetia utu Malik koa nai, utu jaga laga manu khan cholaise diktar dia, aru cholaise jor kuria, aru dukhia aru lagia ke khong hobo dise. Hoi, takhan galti kuri kena najania manu ke diktar dise. Aru ami takhan majo te ekta manu bisarise, jun utu bhangia bon kuribo, aru ami age utu jaga laga jenda te khara hobo. Titia ami itu ke bia nakuribo, hoile bi ami kun ke bi ba nai. Itu nimite ami laga khung ami takhan opor te thalise, ami takhan ke ami laga khung laga jui pura khotom kurise. Tai khan laga nijor rasta ami takhan laga matha khan opor te diraise, utu Malik Ishwar koise. Ishwar para ashish kuribole dibo, jiman manu mon di kene huni loise. Aru povitro atma he apni khan jivan te asurit kam hobole dibo. Ishwar e sob manu ke ashirwad dibi. Jai Masih.